Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Yabae jeq nar, laqkhaq caer mir-a lawr, uqnan duimaf. Aerma guiqlanq dawqmaeq-eu laer, aerma yajawr yashawr-euq lawr. Teumirnae laqkhaq caer lafkhoer tiqkawv lof-aer aqduimaf gar uiqlar bymr lar ma lawr. Yabae dawq dawqcawq puq-eu dawq ngaeq ma lawr. Maersar-euq Kalizaq hawr-eu paqlaer caerlar-euq Kalizaq ngaq-anr saqlaq artsaq laer kur nar maqsiq nya. Aqjox yakur nga laer nar, saqlaq euleu laer yakur nga lawr. Saqlaq euleu laer kur nar, maersar-euq Kalizaq ircuf siqnya mae lawr. Nar, gharjeq lawr. Paqlaer caerlar-euq Kalizaq jir saqlaq euleu laer kur nar, siqnya saq mae. Saqlaq-eu ghaq aer nya laer lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Tov mar-iq lawr. Iqnan nar aqduimaf tiqkawv lof-aer haeqgar, Pirlirpiv sanqbof lafkhoer nae, aerma Miqyaer-euq dawqmaeq-aer nae, saqlaq saqma deuq-anr maqaer, Kalizaq deuq-anr maqaer, ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae Jarlif heudeuq nar nymr ngaq nae tser-eu heudeuq nar, ngar Kalizaq armur khawf teunav nar maqmaeq lawr. Aerkhawf iqnan nawmaf-anr maeqnaeq ma. Kalizaq armur khawf teunav nar maqmaeq, aerkhawf iqnan ngar nawmaf-anr maeqnaeq ma. Aerkhawf maqmaeq nga laer-aq, heudeuq lafkhoer nae hawq mr mr jawr ma nga lawr. Ngaq nae tser-euq Jarlif heudeuq lafkhoer nae hawq mr mr jawr ma lawr. Aerkhawf ni iqnan nar, Jarlif maeq-eu laer, Jarlif ja shaw-eu laer aer-eu mirnae, aerma Jarlif heudeuq-anr ghoe-awr nae ghaq biflar-eu jeq pyeuf ma lawr. Tov mar-iq lawr. Jarlif maqgeu-euq siq khoer ngar guiqlanq shar ma lawr. Guiqlanq shar, ngar guiqlanq shar ghaq ngae, nawmaf jir Jarlif pardmq bafluf-eu deuq yawqghaq nav-eu puirhawq lawr. Ngaq naeq-aer tiqkawv lof gui ma. Ngar tiqdeuv gui nar, teughaq laf-euq paw jawr deuq tiqdeuv gui laer lawr. Aer laer gui ma de lawr. Aer guiqlanq shar ma yabae jeq lawr. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Iqnan ngamaf nawq maeqshi heugar jiruiq lar taq-awr nae, iqnan ngamaf Miqyaer-euq dawq za-eu laer ma. Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf. Ngamaf ngaeq-eu tmr ngae, Aqda Miqyaer-euq tsawrganr dawrlanq naeqlaf siq. Lafov paw nuir-awr nae narhaq luf-eu aqyuif aqnyir saqlaq saqma yawqghaq navluf-eu nuima larghov paw-awr nae, Miqyaer-euq dawq gaq-anr nae aqyawfmaf dzawgeuf-eu duq bipyeuf lawr laer nawq-anr anaeq ma. Iqnan dawq heu dawqtawvluf jan lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 5-anr nae 11-anr keuv. Jarlif bafluf deuq puirpyaer-awq lawr. Ngar yawhuiq dmq bafluf-eu de lawr. Yawhuiq dmq tiqpov, yawyaq dmq tiqpov laer gui ma de lawr. Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 5-anr nae 11 lawr. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur-anr, Miqyaer lof-aer ghae-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni ngaeqkhaeq taq-eu tsaq mae laer maqnoeq-a. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer daedzae yaf-awr, zaqkhav lof-aer nuima taq-awr nae, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawf-aq, aqdir tsawrhaq nga laer aqcawq yamawr-euq mae. Aqyawf aqyawf-euq ghawrmawr-anr taqnir-awr, shirghae keuvni Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-euq mae. Shir-euq khoer-aq, lafyaq khoertav kamr shir-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr dawqtawvluf-euq khoertav taqhuiq taqmanr-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf navmaqtser muiqdui jaqdui dui-eu tsawrmyanr aqyawf-anr myanrnaeq-euq mae. Mq khoertav jawr-eu maqaer, mirtsaq khoertav jawr-eu maqaer, mirtsaq-euq dawqdan jawr-eu maqaer, kharjawr-eu yawqjeq navluf Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Heughaq Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer zani, khaqmae yawqmae navluf Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer sarkir yakamq taef-a. Yawbae jeq nar lawr, haeqgar ngar garkawv kawv ma tiqkawv taq nae, iqnan aqduimaf saqlaq deuq-anr maqaer, Kalizaq deuq-anr maqaer, haeq laer ghaq bifnaeq le lawr. Yawbae nar, Yeqsur lof-aer nuima taq-eu, narhaq-eu dawq nar aqjox nga laer nar, Yeqsur lof-aer nuima aqjox-aer yataq la? Narhaq-eu dawq, Yeqsur lof-aer nuima aqjox yataq-eu la? Uqshoe-eu gar, Yawyaq artm smq tm tmr taq le lawr. Arlawq, yawbae tm nar, nuinanq nuiyu. Nyiq tm tiq tm nar, ghoer-eu gaq-eu. Smq tm tiq tm nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu. Yawbae tm-anr, yawbae deuv-anr jaqsawq lar ma nga lawr. Nuinanq nuiyu anr-eu lawr. Miqyaer nuima taq-eu-aq jov taq-euq nga laer nar, nuinanq nuiyu anr-eu. Heugar maqkeuv ler-eu siq khoer nymr, artm tm yaq heu lafkhoer maqkeuv ler-eu siq khoer yawhuiq-eu, arlawq, yawhuiq tm taq heu lafkhoer arcuiv laer jaqsawq ma lawr. Miqyaer taq mqmir dawqtawvluf pan dzer jir-awr, lawq, mirtsaq heu arhuini huiq-eu nga laer hawmawr doe jir-euq mae. Dawrcoeni nga, Sanqpaq Yeqsur-aq mqmir heu arnavni dzer-eu nga laer hawmawr doe jir-awr, mirtsaq khoertav oekaq. Dawrcoeni nga, teumirnae Pirlirpiv sanqbof heu lafkhoer nae dzaqlar nar, mircif lawr, shaq-eu zanq-eu deuq-anr, shaq-eu zanq-eu garkawv-anr tafler ni maeq-aer ja keuv, mirtsaq khawf ja keuv, mircif khawf ja keuv lawr, mirnan khawf ja keuv mae lawr, shaq-eu zanq-eu jeq Yeqsur, Pawrluv lafkhoer nae shaq-eu zanq-eu yasaq yazanq-eu jeq laer lawr. Aerkhawf yasaq yazanq-eu jeq laer Pirlirpiv heu sanqbof lafkhoer oeqdeuv gardeuv gui keuvle nar, marmar nar, saqlaq Pawrluv Jarlif 13 dmq bof heu lafkhoer nae, shaq-eu zanq-eu garkawv-anr tafler nae teunav nav-aer, tiqdeuv aqnav laer maqngeur nar teunav maqaer anr taq nga Pirlirpiv Kalizaq, Jarlif heu lafkhoer-a lawr. Arlawq, teumirnae Pirlirpiv Kalizaq-anr jaceuq-eu, Pirlirpiv Kalizaq-anr ciqhuiq-eu, arlawq, khoerlof-aer garkawv heu myaqni bof-anr taq nga. Arlawq, laqkhaq bi caer-eu, nuisar bi ya-eu, arlawq, garkawv heu-anr tafler ni lawr, heu nar beuv nar beuv laf-anr lawr, maeqhu maeqnan lawr. Teumirnae garkawv heu bisiq mawf nga lawr, Pirlirpiv Kalizaq deuq-anr lawr. Khoernar sher, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, dawrcoeni nar, ngar sanqpaq ma laer noeq lawnmr-aq yawq, heugar maqpar oe-euq nga. Sanqpaq aryar artiv taef-aer sharnoeq-anr nae jawr lawnmr-aq, aqyawf mq khoertav jawr nae, ngar sanqpaq ma, Miqyaer ma laer jawr nga. Aerkhawf khoerlof jawr lawnmr-aq, mirtsaqzaq heu Miqyaer-anr Yeqsur-anr siqnya lar mae laf aer nar, garma mqdanr nga nar, tav laer gardanq taq-aer shawq nga. Aerkhawf Yeqsur-aq nuima dzeurlov ni taq-awr nae, mirtsaqzaq-anr gaq-eu mirnae mirtsaq khoertav bi oe-euq oe-euq nga. Khoer aqgeujeq nga laer aernar, yawbae jeq aqyawf uqdzan lawr, mirtsaqzaq iqbax lafkhoer nae, iqbax lafkhoer shirtaq-euq deuq iqbax nae buq-ir ni gharduq, yawbae jeq aqyawf yawshaef khanqsaer laejae-awr mirtsaq-anr oe-euq. Yawbae jeq bimawr naeqlaf nga lawr, yawhuiq lafkhoer gar ja ngae. Aerkhawf nyiq jeq tiqjeq aqgeujeq nga laer nar, artov tmr yaq lafkhoer yawbae tiq khoer-a lawr, nuinanq nuiyu, nuinanq nuiyu laer aer-eu heugar nar daeqja-eu jeq javlar nga nymr pov jawr-a lawr. Nuinanq nuiyu-eu aqjox taq-eu nga laer daeqja jeq gar nga. Yeqsur Kali nuima aqjox taq nga ma. Nuima nanqyuni taq. Nuima nanqyuni taq laer aer khoer aqjox yamawr nga. Yeqsur-anr daeqja nar aqduimaf taq-iq meuq-eu sanqpaq-eu ar-awq daeqja lar paq ghae ma ma-aer nar. Taq-iq sanqpaq lawr, arlawq, gaqsaq tif ardaq lor-eu lawr. Sanqpaq-eu ghaq lawr mirtsaq khoertav nae naqba tiq nga dzer nuinanq nuiyu taq-awr nae ja keuv nar lawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqyawf-aq, danrtav jawr-eu tsawrjeuq jawrgar khawf lekeuv, nuima taq-awr nae nuinanq nuiyu taq-awr nae lawr. Arlawq, aqjeq shaq-eu jeq jav, aqjeq yanq-eu jeq jav nar khawf cawba ler. Heu-aq nuima taq-awr nae, nuinanq nuiyu taq-awr nae aqyawf lekeuv. Aerkhawf yawqdeuv yawq sanqpaq lawr maqngar nar sanqpaq aqyar le laer, or, aerma, lawqlawq tanqsiq ciqciq lar taq-awr nae-euq jawr-eu sanqpaq tiqdeuq jawr nga nar. Aerkhawf taq-iq sanqpaq, arlawq, nymr shirdzeur-euq ghoeq ghaq ghaq taq teulof meuq nga, nuima nanqyuni taq-awr nae bimawr naeqlaf jeq. Arlawq, bimawr naeqlaf, danrtav le, shawrjeuq yawqjeuq navluf jawrgar ir, arlawq, loq-eu jeq-anr cawba, arlawq, ghaq bi-eu jeq-anr ghaq binaeq, ha nuima taq-awr nae nuinanq nuiyu taq-awr nae, arlawq, cawba jeq pyeuf nga lawr. Nyiq kawv tiqkawv lawr, nyiq kawv tiqkawv laer par ja mya lawr. Garkawv tiqkawv par ja nar laer par ya ja nga lawr. Yawghanr jeq teu smr teu smr cawqcawq smr dae nar jawr-eu lar nmr ma. Miqdzaq dovlar lof maqngeur nar miqdzaq mir-a laq. Smr cawqcawq smr dae gawq nar miqdzaq dovlar mq. Aerkhawf heugar lavminav ni aqgeujeq ya ja nae, arlawq, yawnanq jeq nae ngar maqja nya jeq lawr. Arlawq, laqbuiq kavpu jawr-eu deuq, laqbuiq kavpu nya-eu deuq lawr, micaer nae maqdeuv ghaq nya jir ma ma-aer nar lawr, kavpu tav jawrjae deuq-anr maqbaeq ler-a jir micaer nae. Aerkhawf maqjawr bae-eu deuq-awq tsawrganr nar ghaq ler-a jir nuinanq nuiyu taq nae diq nar lawr, aqgeujeq ya diq-a jir laer. Laqbuiq garnyi-anr micaer gheudov-eu aqgeujeq ya ja jir. Arlawq, saqpar tmq ya paw jeq ma nar teu nav nar micaer teu nav ghanr mq-eu lawr, saqpar tmq geu nae micaer deuq lef gar saqpar mq nae diq lanr-a nar shaqluf laer gheudov nya myav jae micaer-a lawr. Heu-aq nuinanq nuiyu taq-eu gar aer keuv, nuima taq-eu, nuinanq nuiyu taq gar deuq nga lawr. Heudeuq lafkhoer lawr, yawbae tiq lawr. Aqteumirnae heu-aq Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer, aqduimaf khawf nuinanq nuiyu taq-awq. Nyiq deuv tiq deuv, nyiq tmr tiq tmr, ghoer-eu gaq-eu dov ma lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq aqjeq-ir jeq jav-a. Tsawrhaq aqgeujeq arnavni mrnya-eu khawf, arnavni bym khawf, arnavni per-eu khawf, ghoer-eu gaq jeq maqngeur nar, jaqmyawf myawf gar dur taef. Tsawrhaq ghaq yawbyan jeq, yawnya jeq, yawper-a jeq laer khawf, aqyawf nuima lafkhoer nae ghawqshaq gaq jeq maqngeur nar lawr. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr nuinanq nuiyu taqler-euq taq, aqyawf ghoer-eu gaq jeq mr bisiq nya naeqlaf. Ghoer-eu gaq jeq-a, tov ma ghoer-eu gaq jeq laer aer-eu taq jawr nga laer nar, gaq-eu laer aer-eu teu gar tafler ni arcuiv ja shaw naeq nya. Nawq-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, aqgeujeq-a laer, nawr gaqnya mae. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq lanr ma-ir, nawr gaqnya ma lor. Saqler shawr tiqpov nar ma. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr nawr gaqnya ma lor, saqler shawr. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq maqgaq nya. Aerkhawf nawq-anr gaq-eu tsawrhaq taq gaq yawf-a. Aerkhawf nawq-anr muir-eu tsawrhaq taq gaq yawr ma saq. Aerkhawf Yeqsur Kali heudeuq lafkhoer lawq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq heu aqgeujeq bimawr naeqlaf nga laer nar, gaq-eu jeq panmaeq naeqlaf ความรัก. Tov gaq-eu jeq panmaeq naeqlaf lof durni, gaq-eu khoer aqgeu gar keuv gaq keuv laer nga ma-ir. Nawq aqyuif nyir taef-aer ni maqngeur-a lawr. Tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaqnya ni, nawq ghoer-eu ghaq-anr taef-aer ni maqngeur-a lawr. Yawqghaq navluf-anr gaqnya ni, gaq-eu khoer bimawr naeqlaf jeq pyeuf. Teumirnae Yeqsur aer lof-aer nawq-anr gaq-eu ghaq-aq nawr gaqnya khawf, nawq-anr byae-eu ghaq-aq, nawq-anr muir-eu ghaq-aq nawr maqgaqnya. Aerkhawf Yeqsur Kali tiqdawq jeq par-aer laer, nawq-anr muir-eu ghaq-anr aqgeujeq janrnaeq-a Yeqsur. Nawq-anr muir-eu ghaq-anr-euq gharduq aqgeujeq-a sharnaeq-awq. Tov janrnya paq-aer myav lawr duimaf nuima taq-awr nae, mqpar ngeur mae, mqpar ngeur mae lawr. Ngaq-anr par muir, ngaq-anr par muir lar-eu ghaq par jawr-eu jeq ma-aer, khoernav maqtser, ba taflar-anr yawqghanr aqgeujeq jav nga laer khof-ir paq-aer ghae laf aer ma. Khoerghaq-anr lavkhof, khoerghaq-anr janrkhof, khoerghaq-anr lafpov povkhof gharduq lawr. Aerkhawf Yeqsur Kali nuima taq aqjox-aer nga laer nar, yawqha muir-eu ghaq-anr gaq-awq. Haiq heu aqghoer-eu gaq jeq bipyeuf nga nar, yawqha-anr gaq-eu ghaq-anr taef-aer gaq-eu khoer-aq aqgeujeq laer paer laer, lawrciq yaqdeuq ghawq heulof janrnya mae. Ngeur mae laf. Aerkhawf yawqha muir-eu gaq, yawqha muir-eu ghaq-anr gaq-eu khoer aqgeujeq laer, lawrciq yaqdeuq janrnya mae laf nar maqjanr nya. Arlawq, ngaq-anr janrkhof-a nar janrkhof naeq, ngaq-anr mrkhof-a nar mrkhof naeq, heu maqngeur taf nar yawqjeq yawq laer maqjanr nya lawr. Lawrciq yaqdeuq maqmar-aer nar, aerkhawf aqduimaf Kali yaqdeuq, Miqyaer yaqdeuq, saqlaq deuq aqjox-aer janr nga jeq laer, yawqha muir-eu, yawqha mur jurjur-eu, yawqha-anr nuima paer-eu ghaq-euq nuima-anr siqnya shaw nar nga jeq, aqgeujeq-a jeq laer, guiqlanq yashar caw naeq, guiqlanq yashar caw naeq. Heu-aq aqyawf gaq-eu jeq bimawr naeqlaf-eu hawr-eu aqyawf nuima taq-eu jeq bimawr naeqlaf-eu jeq pyeuf nga lawr. Smq kawv tiqkawv lawr ma, arsaq saq-aer kawv smq tmr tiq tmr lawr. Saqlar paq yawf ja-eu maqanr jeq nga-awr jawr jeq nga lawr. Aqkar nawr saqlar paq ja ngae, ngaq-euq yarkmr taq-anr lar saqlar paq-awr. Ngaq yarkmr lar nar maqgeuf nya. Smq deuv tiq deuv, arlawq, smq deuv tiq deuv nar, Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu aqjox gha daef la laer nar, uqshoe gar arsaq saq-ir-eu Jarlif lafkhoer aertaq-euq taef mae ha lawr. Yawhuiq ngaq, yawhuiq nyiq yawnyir ngaq-anr nae 11 lafkhoer aertaq-euq lawr. Aqjox aertaq nga laer aernar, aqgar arsaq saq-aer 11 lafkhoer aertaq mae lawr. Yeqsur tsawrmyanr ciqhuiq taef-a. Aqda Miqyaer, Aqda Miqyaer khanqsaer javni, Yeqsur Kali, Yeqsur Kali Sanqpaq mae laer khaqmae khartsof, khartsof-eu gur taef-a. Arlawq, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer khaqmae khartsof-eu gur taef-a. Yawbae jeq lawr. Heu-aq, Miqyaer nuima, Miqyaer nuikhanr shirni daef. Miqyaer nuikhanr shirni aqjox gha daef la? Maeqboeq-a laf? Yawshuif dawq ngar dawq yawkhav maqyuf mirnae, maqdawq nya nga jeq lawr. Guiqlanq ma lawr saqlar khof-aer naeqlaf lawr. Tov-awq gui nya gar nae ghae mya saqlaq arlawq. Heuganq yawkhav maqmr sheuq mir ghae nya arlawq. Jeq maqnga lawr. Miqyaer nuikhanr aqjox ghae shir laf ma-aer. Miqyaer nuikhanr shirni aqjox-aer yadaef la laer nar, nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr nuikhanr aqjox shir nya. Aqjox ghae tsawrhaq deuq-anr nuikhanr shir nya nga haw ma. Dawq maqgaq ler-eu deuq-anr nawr nuikhanr shir ma. Aerdawq narhaq deuq-anr nawr nuikhanr shir ma lor. Dawqghof maqghof deuq-anr nuikhanr shir ma laf nawr. Sarjax miqyeu deuq-anr nuikhanr shir ma lor. Nuijan maqanr-eu deuq-anr nuikhanr shir ma laf. Nuima taqpeuq ma laf. Aerkhawf Miqyaer nuikhanr shir-eu laer aer-eu-aq jawr nga laer nar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu laer-aq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi-eu heu-aq mirkhanq, arlawq shir-aer lof-aer, heu dawqtawvluf heunavni dzae-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi hawmawr-eu aqyawf Miqyaer pyeuf-awr nae tsawrhaq heu dawqtawvluf kakhof-eu jeq yanya ni, buq-ir jeq-anr yanya ni gharduq aqyawf nuikhanr shir nga. Yeqsur Kali lawr. Teumirnae aerma, Yeqsur nuikhanr shir-eu, nuikhanr shir-eu laer geujeq nae lafyaq nymr pawjar lafyaq. Heugar lafyaq khoertav laer lafyaq jir-anr nga lawr. Lafyaq laer aer-eu taq lawr. Lafyaq aer-eu taq taqma da aerkeuv nga aerkhawf, tiqdeuq nar jeq maqsiq nya daq. Lafyaq yaer yaer dawqdanr-awq can mae. Aerkhawf lafyaq laer aer-eu taq gar biftaq gar aer ma. Gar, Miqyaer-euq gar bimr gharduq aerkeuv nga. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr bi sharpov gharduq aer nga. Lafyaq lawr. Arlawq, shaq-eu jeq keuvle, zanq-eu jeq keuvle, dawqtawvluf-anr kamq coer nae gar biftaq gar aerkeuv nga lawr. Yeqsur-euq Miqyaer-euq gar tiqbyan tiqlof bimr ni gharduq, aqyawf nuikhanr shirni mrnya ni gharduq lawr. Aer-aq lafyaq-anr ja keuv nga lawr. Lafyaq teumirnae, tov mar-iq Miqyaer nuikhanr aqsur ghaq-anr shir laf. Miqyaer nae aertaq lof-aer, aqyawf nae aertaq-eu dawq-anr maqnarhaq-eu tsawrhaq deuq-anr nuikhanr maqshir. Tov mar Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq paq, shiqshaq jir pi-awr tsawrhaqzaq lof pyeufle-euq nga laer-aq, aqyawf tsawrhaqzaq gharduq arpyar daq-awr nae, Miqyaer aqyawf bi oe-awr nae, aqyawf nuikhanr shir-eu ghaq mirtsaq heusiq-anr bi oe-awr nae, aqyawf nae gar mr-eu heu dawqtawvluf pyeuflar byanlar gaq-aer yamawr ngae, Miqyaer nuikhanr shir nga. Miqyaer nuikhanr shir jeq pyeuf nga. Teumirnae heu lafyaq khoertav shirdanq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuflar-euq lawr. Teumirnae tov mar-iq Miqyaer nuikhanr shirni mrnya ni aqjox ghae tsawrhaq pyeuflar la nar, Heqbyaer sanqbof lafkhoer tiqpov gui ma lawr. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 6 lawr. Saqlar paq yabi gui nga lawr, saqlar paq. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 10, yawnyir 6 le. Tsawrhaq tiq ghaq jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr sharler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer khawf yajan mae. Tsawrhaq tiq ghaq jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqmr dovlaf nya tsawrhaq-a. Aqgeu jeq mr dovlaf ma-iq, yawbanq yawmuiq maqtsaq maqdawr-eu jeq taef mr dovlaf. Aerkhawf Miqyaer nuikhanr shirni mrnya-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox-aer nga laer aernar, aqgeu jeq laer jan-eu deuq nga nar, aer-aq Miqyaer nuikhanr shir-eu deuq nga. Yeqsur Kali jir ni Miqyaer nae aer-euq lof-aer mrle-euq paer-aq, aqgeu jeq laer aqyawf jan-eu mirnae, aqyawf nuima taq-eu mirnae, aqyawf nuijan anr-eu mirnae, arlawq, aqyawf mirtsaq heusiq-anr oe-awr nae aqyawf mrle-eu nga. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq aqgeu jeq laer tsawrhaq tiq ghaq, arlawq, Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu tsawrhaq heu-aq, heudeuq-aq, arlawq, jan-eu tsawrhaq, jan-eu tsawrhaq heudeuq-aq, heudeuq-aq nae Miqyaer aerdawq narhaq nae, heudeuq mae jan-eu tsawrhaq. Teumirnae, arlawq, nymr ngar ja-eu garkawv nar, heu smq tmr taef-a lawr. Aerkhawf ni aqduimaf dzawgeuf-eu duq kurcawq-eu laer naeq mawf mya lawr. Yeqsur Kali nuima aqjox taq ma. Arlawq, tiq, nuinanq nuiyu taq laer aer-eu teu aqdui ghaq aqjox taq nmr. Nuinanq nuiyu taq laer tiq ghaq taev tov haw nar teu nar, maqsiq lar lawr, aqduimaf tsawrhaq heu heu tsanq lafkhoer-a lawr. Aerkhawf ni tsawrhaq baqmaf gmq le-awr nae, tsawrhaq baqmaf uiqle-awr, bawq ya bawq jaq, Jarlif ya jawr taf maqngeur nar, tiqgar nav tawr ya-ir taf nar, nuinanq nuiyu khoer siqlar mae. Aqjox-aer nga tsawrhaq-eu ghaq nuima, tsawrhaq-eu ghaq nuinoeq nuidur aqjox ghae nga laer siqlar jir mae. Nuinanq nuiyu taq-eu lawr. Teumirnae haeqkur cawq-eu jeq lawr, Yeqsur nuima jawr taq ngaq ma. Yeqsur nuima dzoerlov ni taq-awr nae khanqdzae-eu ghae-awr, mirkhanq uihuiv ni ghae-eu khoertav khanqdzae-eu ghae-awr nuima taq-awr nae aqyawf mr nga. Tov ma aqduimaf saqlaq deuq-anr dzaeq de. Kalizaq deuq navmaqtser nuinanq nuiyu ya anr dzaeq. Tov ma-iq, nuinanq nuiyu laer aer-eu taq, arnavni muiq-eu nga laer nar, nawr aqyuif tiq ghaq tser naeq ngae, nawr sanqpaq tiq ghaq tser naeq ngae, nawr aqyuif yawqcu tiq ghaq tser naeq ngae, aqjox ghae tsawrhaq-anr tser naeq le. Nuima khaqduq ghae tsawrhaq-anr tser naeq lof maqgeu ma lawr, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr ya tser mae. Ghoer-eu gaq jeq lawr mae, ghoer-eu gaq jeq-awq. Ghawqshaq maqgaq nya nar yawf-aq, ghoer-eu gaq jeq maqanr nar yawf-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a lawr. Teumirnae ngar Miqyaer yaqma laer khawf aqyawf ghoer, aqyawf daefzir lafkhoer ghoer-eu gaq jeq maqanr nar, yawf-aer gaq dur mae. Gardanr maqtsoeq-a. Irsaqleqlav lof-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu nar, Miqyaer nuikhanr aqjox-aer shir-a ma. Miqyaer-anr jan tsawrhaq deuq, Miqyaer aerdawq narhaq deuq khoertav Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuflar ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma lawr. Iqnan saqlaq saqma deuq yawqghaq navluf-anr lawr. Teumirnae ngar Jarlif ardeuv heu lafkhoer nae dawqtsuif peur-eu ha lawr. Garkawv dawqtsuif peur-eu ha, heu smq tmr lafkhoer nae, arlawq saqlaq deuq-anr maqaer, arlawq yawqghaq navluf ja shaw-eu jeq pyeuf ma lawr. Jarlif heudeuq-aq, arlawq Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 5-anr nae 11, Jarlif heudeuq deuqlan ni lawr, sheuq aer lof-aer Yeqsur nuima aqjox ya taq la laer, teumirnae aqduimaf khawf Yeqsur lof-aer taq-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Nuinanq nuiyu anr lafkhoer, arlawq Yeqsur lof-aer taq-awq laer lawr. Aqkar dawqdaq tiqdawq ja jir lawr. Arsaq saq-aer dawqdaq ma de. Nuimuiq nar putsov, nuidzaer nar khanqjaq ghawq-a jeq. Teumirnae nuimuiq nar putsov, nuidzaer nar khanqjaq ghawq-a laer aertaq jeq-aer keuv mq nga. Sanqpaq Yeqsur-aq sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur mq ngeur-aq sanqpaq jawr mae-aq, sanqpaq jawr mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqjeq par pyeuflar laer Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu mirnae, aqyawf lafyaq khoertav kanrpyaer ghofdaef lar ngae, sanqpaq khoertav sanqpaq, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf mae. Heu-aq aqyawf nuima taq-eu jeq yamawr-eu nga laer, arlawq cawq yawqghaq navluf-anr kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Guiqlanq ma iqnan Jarlif heudeuq-anr ghoe-awr nae, Pirlirpiv sanqbof-anr ghoe-awr nae, arma aqjeq-a dawqtsuif peur-euq lawr. Aqmyani taef ma lawr. Guiqlanq ma de. Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.